Witam Państwa ponownie na pstrążkach i taki oto krasnoludek ponownie się trafił. Dzisiaj tak o dziwo całkiem żwawe te rybki, dosyć dobrze biorą. Szkoda, że takie malutkie, ale zawsze to coś, zawsze jest jakaś zabawa. Dobra kolego, wylatuj. Nie ma gościa. I proszę, kolejny brzdąc w siatce pięknego czerwcowego wieczoru. I wypuszczamy gościa. No, wystawił głowę i nie chce płynąć. No hop, pomogę Ci. Popłynął, cześć.